Inahea te kēmu tīmata ai? Whakarongo titiro ki mai Māori patapatai. Inahea te kēmu tīmata ai? Inakuanei te kēmu tīmata ai? Inahea te kura tīmata ai? I te iwa karaka te kura tīmata ai. Inahea te kura mutu ai? I te toru karaka te kura mutu ai. Inahea koe i hoki mai ai i te toa? Inanahi au i hoki mai ai i te toa. Inahea koe i hoki mai ai i te māra? Inā tahi rā au i hoki mai ai i te māra. Inahea koe i hoki mai ai i te awa? I tērā wiki au i hoki mai ai i te awa. Inahea koe i hoki mai ai i te moana? I tērā atu wiki au i hoki mai ai i te moana. Inahea koe i hoki mai ai i te marae? I tērā marama au i hoki mai ai i te marae. Inahea koe i hoki mai ai i te wānanga? I tērā tau au i hoki mai ai i te wānanga. Inahea koe i hoki mai ai i te mahi? Ā, katahi anō au i hoki mai ai i te mahi. Ka wari kē! Mahi kainga whānau tuhia ēnei kōrero ki tō pukapuka tuhi.